koma pano chikutsegulidwa kuti chikhale community hospital ndi chimene zikhale zikuchitika pano. Panopo ndiyitane mtolankhani wathu Chimwemwe Milulu kuti atiwuzeko zina ndi zina zimene wapeza. Chimwemwe, a president lero akhale akutsegula chipatala chimenechi chinatsegulidwa kale mbuyo mu Kwanyirali Health Center. Tatiwuze kufunika kwa chipatala chimenechi mudera lino makamaka kuno kuNtalire. Zona Peter, chipatala chimenechi ndichofunika. Mwina anthu amene akumvetsera pa wireless komanso amene akuonera pa television adziwa kuti Ntalire ndi kumapeto kwenikweni kwa boma la Chitipa. Tikachoka pa Chitipa boma timakhala tikulowera cha kummawa, ndiye makilomita ake ndi 120. Komano 120 ameneyu si 120 wamba yayi, chifukwa cha msewu mmene ulili msewu ndiovuta. Zikomo kwambiri tini tikhale pansi. Nyimbo ya mtundu wathu imeneyo amene president wa dziko lino wafika pamalo pano kuti zonse ziyambe kuchitika. Chimwemwe makamba za mtunda kuchokera ku Chitipa kubwera kuno ku Ntalire. Ndimafotokoza kuti kuchoka ku Chitipa kuboma kudzafika ku Ntalire ndi makilomita 120. ndiye ndimanena kuti makilomita amenewa utakhala kuti ndi msewu wabwino, mwina anthu odwala angathe kumatengedwa mbali ino yopita ku Chitipa kuja mosavuta. Koma chifukwa cha vuto la msewu ndiye kuti timatha kuluza mwina anthu ena, mwina amayi oyembekezera kapena mwina ana amene adwalika amene sangalandire chithandizo pa chipatala chaching'ono amatha mwina kutaya miyoyo yawo. Chabwino pano abusa kale akupemphera choncho zonse tipereke kwa ipemphere. Dada chiuta witu imwe chiuta mwene nkhongono zonse, wiske wafumu yitu Yesu Kristu, tikwiza kwa imwe mkati mnyengo iyi kumuongani Yehova chifukwa cha viwemi ivyo mkutichitira, makamaka kuwayendeska a president witu Dr. Lazarus Makathi Chakwera pamoza na entourage yao yose
kuzakafika pano pa Nthalire Health Center. Vayenda ulendo utali, vayenda mndowa za kusuzga kwene tikuonga kuti vafika tawaona. Dada chuta chikulongora kutemwa uko iwo valinacho pa ise ta vantu wao. Vakutitemwa ndipo vakutikumbira viwemi. Alekani mhanya uno vatijulira chipatara chenicho cha kukumbikwa chomene kwa ise. Vazimai vitu nyangusi nyake vakufuira mndowa vanthumbo pakuta kuchitipa parifero. Kweni sono pakuticha julika vinandi vichitikirenge pano. Ipo wadada zinalinu liwongeke. Dada chuta tikuwawika maoko mwino wa president vitu. Chifukwa cha nchito ikuru iyo walinayo. Inya wakuyenda apa na apa. Kujura vitukuko hivyo vya chitika. Ipo na kutipaliraso na fundo ziwemi za chitukuko. Apo tilina visora pa 16 September 2025. Kwa ise chiuta kutegerezga kuzifundo ziwemi izi. Mwakutiparatiza mpanga chisango. Tiza kagananirenge pa zifundo izi badada. Ndimwe chiuta mkupeleka warongozgi nyengo zose. Pali je murongozgi ura kujiwikapo yeka. Kweni imwe ndimwe mkusanga na kuwikapo pa kuona viwemi vyo imwe mwawika mkati mwa iwo kuti wapeleke kwa bantu wino. Ipo wadada nanga wakuyenda maunonono wanandi muurongozi wao. Mwachierezgero Cyclone Fred, Cyclone Anna, nanga ni COVID-19 na vinyake vinandi madroti mkati. Kwene chuta wakuyezeska kutita bantu wao tisangenge makora. Ipo chuta mwabadangirire apa sono mubenase panjito yose ichitikenge pano. Wose abatulengepo chigawa chuta mwabadangirire ndimwe. Zinalinu wadada litumbikike. Mwa Yesu Kristo mitu. Amen. Tathokoza zikomo kwambiri. Ameneyo anali Reverend Alex Mwafulirwa ochokera ku mpingo wa CCAP Synod of Livingstonia. Your Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi. Olemekezeka Khombizeka Ndodo Chiponda, nduna yoona za umoyo, nduna zonse ndi achiwiri awo omwe muli pano. Olemekezeka Sostin Alfred Gwengwe amene ali wapa mpando wa board komanso maboard membala a bungwe la Press Trust. Ulemu upitenso kwa Senior Chief Mwini Nthalire ndi mafumu onse amene ali pano. Ulemu kwa Reverend Alex Mwafulirwa amene atipempherera pano. Ogwira ntchito pano ulemu wanu. Olemekezeka onse oyitanidwa pano, amayi ndi abambo. Tikulandireni kumwambo umenewu ofunikira kwambiri lero mbiri ya dziko lino. Tinena choncho chifukwa chokuti kuno ku Nthalire chachitikachi nchachikulu kwambiri kuti mtsogoleri wa dziko atha kubwera pamalo pano kudzatsegulira chipatala chimenechi chimene chikutchedwa kuti Nthalire Community Hospital. Olemekezeka President, mukucheza kumene timacheza ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo kudera kuno amafotokoza zakufunika kwa malo amenewa. Mukufotokozako amanena kuti kalero nkhani yake imayenda motere kuti odwala pano ndiye kuti akuyenera kuti akakhala kuti mwina matenda awo akula awachotse pano kupita komwe kuja tatulukira kuja kuchitipa kuboma. Meneza teremu tsopano kutanthauza kuti iwo akhazikika pano thandizo lonse lomwe amayeneko kalipeza kuchitipa kuboma lidzipezekapo mpano kutanthauza kuti chincha chikulu. Chinthu chinanso chimene ananena chinali chonena kuti tsopano malowa akhalanso referral. Iwo kunena kuti malo moti iwo okha adzizithandizira okha pano akuti Mahowe Health Center adzibweranso pamene pakakhala kuti zakulira uko. Wenya Health Center zikakhala zakulira mbaliyo atha kuwachita sorifa pamalo pano.
akukambanso za Terere akutinso zikakulira mbali imeneyo athanso kuwabweretsanso pano kuzapeza thandizo, kutanthauza kuti chipatala chimenechi ndi chipatala chachikulu ndipo mu mbiri ya dziko lino chinthu chinthu chachikulu, ndipo tikuyenera kunena kuti lero ndi tsiku la chisangalalo nkhani yokhudzana ndi zaumoyo mdziko, pamene mukulimbikitsa kuti olemekezeka president kuti madera osiyanasiyana kungakhale kumudzi kotani kukhale thandizo loyenera, thandizo lokwanira, lofikirika kwa wina aliyense amene akuyenera kuthandizika ndi thandizo la mankhwala kapena la chipatala. Olemekezeka president, ine ndisangoti kuyankhula kokoma kunali chisangalalo ndithu kuti ndikulandireni pamalo pano pamene pakuchitika chochitika chimene chachikulu kwambiri, kutsegulidwa kwa Nthalire Community Hospital. Tsopano olemekezeka president, ndikufuna ndiyitane senior chief Mwene Nthalire kuti iwowa atilandire pamalo pano. Zikomo kwambiri. Chindi kuwa State President of the Republic of Malawi, okay. Chindi kuwa President witu wa chalo chitu cha Malawi wakutumbikika wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera, kweniso na wose imemwiza pano chifukwa cha nyengo wa president witu ni mpokererani kuno Nthalire kuno kuchitipa kani wakumasuka ndipo tawa bantu wakukondwa chomeni kuiza kwinu fwasani cha kwamba wa president witu ndise bantu wakukondwa chomene kuiza kwinu kuno kujulira chipatala icho chitu cha Nthalire Health Center icho sono mwahuno mwajulira pateni kuba Nthalire Community Hospital. Pafukwa hivi tikumonga chomene wa president witu mwachepesya kufwa kwa bantu kuno Nthalire kutakuchitipa talira nyengo itali chomene wa president witu kwene imo mwatuziora mwahuno taluza bana banandi badada banandi bamama banandi chifukwa cha mtunda umawona wa State President na mweka mwazomerezya mwahuno kuti bantu bakunthalire tangu anati nasuzira chipatala ndipo tikuongaso chifukwa cha chipatala kumahowe tikuongaso chipatala kuTerere wa State President ivi vikuchitika mu ulamuliro winu tikwenera kumonga chomene andi ndise bantu bakuwonga pasi pa mtima witu chifukwa hivi ndachitike kuno Nthalire cha kuti zengera vipatala vitatu hivi vikuru mwaono mkuti pasa Nthalire kuti ibe ikuru bwana ya ishuto mtumbikeni ningarekapo waka cha nikwena niwongeso ine nkhoyo pano ndine sino chifu Nthalire nili pano chifukwa cha imwe vikamkomeani kunisola kukhala Themba Nthalire Traditional Authority pangu pita sonyengo cha mbwe mungu nikweza kukhala sino chifu Nthalire kuti mukukweza ine cha kwene mukukweza Nthalire State President muungano chachitatu ndikumbati muunganiso kuno Nthalire bwana pakusankhiraso running mate wa Vitumbiko Mumba munyamata uyo kuno kumpoto bwana kulinadi maso inu ndipose tiriko kumtumikirani chinyake nikumba niwongeso bwana chifukwa cha thumba linu la nifi bwana vantu kuno tapoka makola chomene ndipo hivi vikuchitika waka cha ni ulongozi winu bwana kuti vantu vatukuke ndipo pasono pano vantu va makaya vamba kusintha ndiwo ni ulongozi bwana tikukhumba bwana andi lutiriziani
Pa viwongo ni apopera chali bwana tukhumba tiwongeso kutherere mwatipasaso maji yawe mchomene kutherere ndipo usange awo wanthu wakuwonga cha wakumaya cha kuwonga vanyaki vakulabisya cha maso bali nawo kwe vakulabisya cha kwene ise bwana maso tili nawo kuti kwena kumuungani pa vitukuko vingutichitira kuno ndipo tukhumbaso kuti pasono pano boma ndene lili bwana boma ndene lili bwana pali jeso kusinthaso boma cha boma ndene lili kwali wakhumbe kwali wareke boma ndene lili ndipo ise kuno kunthalire bwana mwatikwanisa ndipo mutitikwanise ngeso ndipo mutitilekenge cha mpaka 2030 wo aha bwana kuonga kwa imwe tingamala cha andi zuva lingakanjira kwene pa vyose ivo mukutichitira kuno kunthalire taonga kweni ndipo uli tisuna kapempho bwana vikutondekanga chakuti pa mlala wafika mpaka kwene uti ulombe bati sono nase tikhumba tilombe kuno kunthalire bwana nanga ndayoye cha kwe ngumaya kuti imwe muti ziyolenge mukupulika waka cha kwe mukuchita cha namba 1 kuno kunthalire bwana ba state president tabana bino tukulira mseo ndipo mseo niyo yenge pano bwana mseo mwayendamo huu kutakunyika huku ukajulika na akamzubanda ndipo pasono pano tisuna chigomezo kuti imweso bwana ndimo muchitengeso mseo huu kwene tukhumba tipemphetena bwana mseo wakufuma kuchitipa kuzakafika pano panthalire bwana ni 120 kilometers mwati wombola kuuzya utanguva nawo kweti kupempha bwana kuti mseo huu ndiye mwangutilimira bwana mwakusuzya mose mutikire mu masilabu kuti jumphenge makora mapulani ya kunyika kutakurumbi mayo juzi hapa nafuma kwenye kuku nguiona nshindo ikuchitika bwana iyayi tikuonga chomene uwo tikumanya kuti na kuno uwo kunthalire ufikenge kwene utolenge konyengo so tukhumba tipempheko mseo uli mpafupi chomene una 60 kilometers bwana kufuma kapili nkhonde kuruta kumpata vaya kamguze kutapakalonga hapa ni mseo ufupi chomene uo ise ungatilimikisa saluviro bwana ni mseo wakuti uliko kale ni malo wachoko chomene ayokhumba kugumula kamaphiri mbweti jumphenge makora ndekutise kuntawana wini bwana daily tiliyenge fresh kufuma pakalonga hapa so tikupempha mseu bwana kuti ndhemu wangu tijulira bwana chanambala 2 papempho bwana tikuno kunthalire tili kusola ma sub traditional authority tili kupempha bwana kuzira kwa His Royal Highness Paramount Chief Kyungu awo tikupempha kwa imwe bwana kuti ndena woso mwangu tikwezera bwana ndipo apo nagananga kuti ngo apo state president bakwiza kuno panyake wene batikwezere pene papa nagananga te sopa kuti vikutolera nyengo bwana mtimungana gani na mkuchitiranga nyengo zose pembeso linyake bwana kuchipatala kwa tayoyanga kura kapala mwakweza chipatala chafika pa status inyake ndekuti chilichonse chikusintha so ndititivenge na magalimoto apa ganandi ayo yakuti gatolenge mapatient pano kuta kuchitipa kumzuzu asikatenge kumzuzu banango sono galimoto zukhumba ziwemi chifukwa mseuti wakunyika umu mukajumbiramo
2019 mwaukorakorapo bwana kwene mkunyaki mukhumba masilapo sono mpaka magalimoto yabe kugomezeka so tikupempha bwana avya mastafu ningayo yaso yayi kanyakiza kale mutu mengeso chaumaliro chomene bwana chifukwa mandimwe mukuchimbirira kuno kunthalire kuluzengeka Rural Growth Center kuli mafacilities yawe michomene bwana mukuamanya umwe vikazengekelanga kuzafika mwahuno bwana vindajuririke cha bwana sono pempho litu ni ili bwana Rural Growth Center yakuno kunthalire ikazengeka pamoja na Rural Growth Center ya kuneno vanyitu wa kuneno mwahuno bwana ni boma ise kunthalire kuno lichali ni boma yayi tikugwada kwa imwe bwana ndipo tikupempha pa urongozi winu bwana kuti naseso ndiye mangutikumbuka kuti nthalire iwe district nangu yo yakale kuti imwe bwana mukupulika wakacha ndipo mukuchita ndipo ise kuno vena nthalire tose tilikolerana kuti boma ndenelili ndipo kulicheso kusintha ndepa tikujumbaso waka pa 16 apa bwana tikujumbaka pa 16 apa tingawonga para mungati kwezera nthalire kuba district kachipatala mwakwezera kale na mazyo aya ni muungani mose kwelisi ni muungani na state president fanya kunitegerezya fumu yimtumbikani ise mafumu tilipo kugwirana mwenchito ndipo tijumphengeri mose tigwirenge nchito usiku na muhanya kuti ma state president pa 16 hapa tivitoria kamakola boma litu kwamba kususikirana naro yayi chiuta mtumbikani iyo chomene zikomo kwambiri mmanja mwagogo zikomo kwambiri tathokozewa ndi senior chief mwini nthalire amatiyankhula za ubwino wa chipatala chimenechi kuthokoza komanso ndipo nthokozo ena zitukuko zosiyanasiyana zimene zikufunikira zili kuno komanso ndi zina zomwe iwo apempha zomwe akufuna kuno olemekezeka president tikupitirira ndi programu iyi kuti lero tsiku lokhala la chisangalalo ngati limeneli kuti chipatala chofunikira moyo wa munthu munthu kutanthauza kuti ichi nchinthu chabwino olemekezeka president nkhani zokhudzana ndi za umoyo pano ndi kuti kubwera kwa chipatala chimenechi kukhazikika kwa konza chipatala chimenechi ndi kuti zikutanthauza kuti anthu ambiri akhala akufikirika mwazina zinthu zomwe zizichitika pano zomwe zakonjezereka pano pali nkhani yokhudzana ndi uchembere wabwino ndi kuti uyambanso kuyenda bwino kuliso wodi ina kuti male wodi komanso female wodi ili pamene paso kuyonjezera pambali pamenepo akwambanso nkhani za malo aja mochali aliponso tu pano kutanthauza kuti zambiri ndithu zofunikira pa chipatala apa pande kuti zilipo nzabwino twete olemekezeka president kukuthokozani kamba kaishi pambali pokuthokozani thokozenso a press trust amene athandiziranso kuti ntchito imeneyi itheke bwino lomwe tikupitirira ndi programu iyi ndipo tsopano ndikufuna ndiyitane amene atiyankhule tsopano lino iwowa ndi olemekezeka Awerani Chilenga amene ali shadow member of parliament wa Chitipa South chipani cha Malawi Congress zikomo kwambiri kwacha apano pale va president kuti khozi yasonicha va president kwiza kuno mbakizira 1995 Bakiri Dr. Chakwera alipano mwedika kwacha kake kwacha president witu njani president witu njani iseta za kuvotera njani isetose yewo chomene va state president vanipasa nyengo ya kuchepa chomene sono niti mutaiskani nyengo yayi muna maulendo anandi kuti mukaoneso vanyitu ntchito ikulu niyo mwagwira mwatijuru ya chipatala tikuonga chomene kwacha ine munizomerezwe
kuti niyowe chichewa na chitumbuka kuti vantu vapulikisiswe ivyo nkuyoya pano chakwamba wa state president ise tindaonepo president wa kugona pa district mutikababikirana pachitumbuka tikuti kuzukuma mwatizukumisha ise ta vantu vakunthalire Chitipa South ya zukuma chifukwa cha kujichepesha kwinu wa state president ile musenkuwane uwo ndine muntu mulala kwene munakulira naona wa president vanandi chomene naona Dr. Banda au wakazakati Julia Museo Wanyika u 1972 ndipo wakajulanga Museo Wanyika pamoja na Rodwell Munyenyembe ndi akawa MP wa kuno mizimu yao iuse mumtendere kufuma 1972 wa president awakizako kuno ikawa 1995 akawa Bakiri Muluzi kufuma 1995 kuzakafika sono awa wa president wafika kuno mwakujichepesha chomene icho Malawi muno chinda chitikevu cha ndimwe Dr. Lazarus Makathe chakwera nshito hiyo mkugwira hii kujichepesha kwinu kwa state president kuti lutenge pawaka cha 16 September mwaza kuona icho nkunganamura ivyo nkuyoya hapa state president ndilankulepo pang'ono za pempho limene apempha senior apempha za district ife nthawi ya Joyce Banda kunthalire kuno tinalemba kalata yopempha district mapeji 5 ulongosola zifukwa zimene timafunira district sana tiyange sana tipangepo chilichonse nthawi ya DPP tinapemphanso sana tiyange chilichonse ndiye district yo tikupempha chifukwa choti kuno tikuvutikaso zinthu zambiri chipatala president mwatithandiza koma tikuvutika ndi district administration kunoko tikuvutika kwambiri chifukwa district administration rumbi ife kuno ndi 120 Chitipa 120 kilometers ndiye chimene chimachitika nchoti ma development projects akamabwera administration imakhala yovuta transport cost kuti azapange assess ma project kunoko and delivery of materials it takes almost all the money zoti zikanachita develop area imene iyi ndiye ife tikupempha state president anthu amatinyoza kwambiri kuno kunthalire Malawi muno akakhala mtaunimo akamatukwanana amanena kuti ukukhala ngati wakunthalire ndiye president chonde chitonzo chimenechi tikufuna mutichosele inuyo kuti feso tikhale ngati ya Malawi mukatipasa district kunoko na fenso tizakhala ndi mwayi wa mabanki pano tikuvutika munthu akalandira salary civil servant ayene apite kuchitipa akatenge salary transport 30,000 ukafika kuchitipa kubwereranso 30,000 salary ya 300,000 ndiye kuti akhala ndi 240 adiyeso kumene kuja akamabwera kuno kukangana kokhakokha ndi azimayi m'manyumba kuti ndisalere yapita kuti kwacha china state president chimene tikukupemphani kunoko kupatula district ndichoti ife kuno ma MP akagwira ntchito yabwino sitimayiwala tinayi ndi MP amene anagwira ntchito yabwino kwambiri Rodwell Munyenyembe anali speaker amene aja nthawi imene amamwalira amayimira wenya koma kwawo ndi kuno anali MP woyamba kunoko ni multi-party democracy Rodwell Munyenyembe kwacha anamwalira akugwira ntchito ya boma anadwalira mpaliamenti pa ntchito ya boma akuteteza malemu Bingu wa Mutharika nthawi imene koma maboma onsewo sana achite ona Rodwell Munyenyembe pompasa pogona pabwino ndiye state president ife tikukupemphani inu ndinu achikondi mwachita zazikulu ndipo mupitizabe kutichitira zazikulu mwakumbukireko malo ogona nyumba yawo kamozoliya mwa state president chifukwa cha nthawi sindilankhula zambiri koma limbani mtima president kuno DPP kulibe kuno tinathana naye wacha ngati ndikuna mabwere azapange msonkhano kunoko sazata papepa alipo
amayenda mwina munthu mmodzi ndi kambendera kache koma zoti angapeze anthu apange msonkhano sizingateka. Kwacha ise withu ni njani taza kuvotera njani so mwaza kuvotera Chakwera kwene munasuzi yonso namwe anthu akuno ndikayoyepa umaliro. A state president kuno anthu akudandaula chifukwa cha vuto la nsewu ndi mayendedwe sanathe kukwanisa kutumiza Ford ya ku auction floor. Ndiye amvesedwa kuti msika ukusekedwa pa 29 August. Ndiye ali ndi nkhawa kuti sopano mayendedwe amene wa Ford ayo tipanga nayo bwanji. Anatenga ngongole, ena analima Ford ya uja wa contract, a contract ena so sana wagule. Ndiye ali ndi nkhawa ndi ngongole zimenezi kuti nanga Ford amene akaseka pa 29 August tipanga nayo bwanji. Ndiye akupempha chonde ya president kuti ngati nkotheka muwawonjezereko ka period kuti athe kutumiza Ford ameneyo akwanise kugulisa. Kwacha pempho kwa mwawina Nthalire, wina Wenya, wina Chitipa, wina Mpoto. Munyengo zinyake tikutemwa chomene MP pa kuvota. President kumpatu mavoti tudo, MP ndiyo kumpa vinandi. Para MP akwera, president aferura, boma nga mwatola? Boma ninjani? President. So para maferurisha president mwakweza MP, boma nga mwatola? So notieni tiwonesese kuti pakweka vota, tikavotere ba president cha nambala 1 ba president bayena mavoti kanandi. MP nanga ferule ba president baza kumtola kuti wetie ukaniperekeze ma meeting yane uko. Kwebe para president aferula MP angayatola president kuti ukaniperekeze. So tieni tichite vinthu vya kuenerera. A state president ife kuno anthu amakuondani koma tidandaule nthawi. Zulo anatiuza kuti mufika pano 3 o'clock. Tinali pa site meeting, tinapanga china chilichonse, tinauza anthu tizipitani mawa 12 koloko mukhale muli pano. Mazulo usiku tikuuzidwa kuti state president abwera 9 koloko. Ndiye zinativuta kuti tiyambeso kuwauza anthu aja komabe mutikhululukire anthu sakanakhala okhawa yayi. Pakanakhala pena paliponse pali anthu ambiri azibwera masana akuganiza kuti inuyo mubwera masana. Zikomo kwambiri ya state president. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tathokoza kuyankhula kumeneko kwa Shadow Member of Parliament pano pa kuchitipa South wachipani cha Malawi Congress. Ameneyo ndi olemekezeka Werani Chilenga kufotokozanso za zitukuko zofunikira zikulu zomwe zikufunikira kuno kuyankhula ndithu ngati Shadow pamenepo koma nzofunika ndithu chifukwa anthu kuno zakhalanso okondwa kwambiri kukhala ndi zitukuko zimenezo mmene dera lililonse limayenera kukhalira ndi zitukuko. Olemekezeka President, tikambe nkhani za maubale umayenda bwino. Maubale abwino mdziko amathandizanso chitukuko cha dziko. Pali ubale wabwino pakati pa boma komanso mabungwe osiyanasiyana. Chifukwa chake pano ndikufuna ndiyitane bungwe ili la Press Trust chifukwa cha ubale wabwino umene ulipo pakati pa boma ndi bungwe limeneli akugwira ntchito zosiyanasiyana m'madera osiyanasiyananso. Ndipo pano amene atiyankhule kutipatsa zoyankhula ndi olemekezeka Sosten Alfred Gwengwe. Iwowa ndi wapampando wa Press Trust amene athandiziranso kwambiri ku ntchito ya lero ili. Zikomo kwambiri. Kwacha Chairperson Sonaindi Muntwet, Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus MacArthur Chakwera, the Minister of Health, Honorable Kumbize Kandodo Chiponda, and all Cabinet Ministers and Deputy Ministers here present, Senior Chief Ntalili, and all traditional leaders here present, colleagues from Press Trust, all protocol observed, good morning. Mwanile Mose. It is a great honor and privilege for me to be here this morning as chairperson of Press Trust
as we celebrate the upgrading of Ntalili Health Center into a community hospital. This is one of the landmark projects of Press Trust, and for this reason, we equally share the joy and pride of the people from Ntalili that we have upgraded the hospital successfully. Today is not just a moment of joy, but also a moment of reflection. We gather here not just to celebrate buildings and equipment, but to reaffirm our belief that further together is more than a slogan for Press Trust. It is a call to action. Pachichewa timati mu umodzi muli mphamvu. Together we are stronger, and together we shall go further. Your Excellency, Press Trust was proudly established as a trust fund for Malawians by the first head of state, Dr. Hastings Kamuzu Banda, in 1982, and is dedicated to serving the interests and well-being of Malawians. And its mission is rooted in advancing socio-economic development through strategic investments in key sectors of health, education, and social welfare. And during consultations with the Ministry of Health in 2020, we learned that Ntalili Health Center serves a catchment population of over 60,000 people, including more than 1,500 expectant mothers in a year. In fact, the people surrounding Ntalili Community Hospital have faced a heartbreaking reality, traveling over 120 kilometers in difficult terrain and on a very difficult, challenging road, often taking up to 5 hours just to access secondary health care services at the district hospital. This journey placed not only patients but also endangered the entire community, as timely access to secondary health care was near impossible. Many lives have been lost in transit, and as Press Trust, we could not stand by and just watch. At that time in 2020, we at the Trust immediately recognized the urgent need to upgrade the health center here into a community hospital. Although COVID-19 pandemic delayed the construction works, we are extremely pleased, Your Excellency, that today the works are completed successfully. Our intervention here at Ntalili comprises the construction of the male and female wards, a kitchen, the laundry facility, a mortuary, and the rehabilitation of the laboratory and the pharmacy. The wards and the laboratory have already been fully finished and equipped through a donation of equipment worth over 500 million from Project Cure, which Press Trust also facilitated. We remain indebted to the Honorable Minister of Health, who on behalf of government personally received the equipment from Project Cure in August 2023, and I'm also pleased to report that the kitchen and the mortuary will also soon be equipped. Your Excellency, Press Trust has invested over 650 million on construction works alone, and if we add the equipment, we have invested close to 1.2 billion in this project. It is important to report that apart from Ntalili Community Hospital, most of the equipment that came from Project Cure of the USA is benefiting district hospitals, as the district hospital as well as other health facilities around Chitipa. As you can appreciate, the project of upgrading Ntalili Community Hospital goes beyond infrastructure. It is a testament to our enduring belief that every community, no matter how remote, deserves hope, deserves dignity, and deserves an opportunity to thrive. With this donation, we at Press Trust affirm our commitment to serve Malawians without favor and without discrimination. Press Trust remains a trust for all Malawians. And Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me take this opportunity to applaud the Ministry and indeed the Chitipa District Council for their continued support to our work in the Trust. Your technical and policy guidance has been vital in ensuring that this facility meets the standards required to effectively serve the people here in Ntalili. We are well aware that the needs in the Ministry of Health are many to be borne by one institution, let alone government alone. However,
be assured that Press Trust will continue to be your trusted partner. And as I speak, Your Excellency, we are currently finalizing the construction of patient wards at Kande Hefe Center in Katabe, a maternity wing at Manjawira Hefe Center in Cheu, an OPD at Namileme Hefe Center in Choro. And last year, Your Excellency, you already visited upgrading works at Mtaja Community Hospital in Machinga District. These projects are a true testament to our resolve to saving Malawians across the country, and our total investment in the Hefe sector alone to date tops 20 billion Malawi kwacha. And to our traditional leaders and community members, Taonga Chomene, this project has taken us 3 years to complete. Your commitment, most importantly your patience and active involvement, have been the backbone of the success we celebrate today. And in closing, let me leave you with this proverb: if you want to go fast, go alone. And if you want to go far, go together. Let us go together, as we say in Press Trust, further together as a nation, united in purpose, determined in uplifting the lives of our people. And on behalf of the Board of Trustees of Press Trust, I am honored to officially hand over the facilities to government this morning, and may God bless us all. May God bless Malawi, Your Excellency. kuyankhula kumeneko umene amatiyankhula ndi wapampando wa bodi wa bungwe limene la Press Trust, iwo ndolemekezeka Ososten Gwengwe, nkufotokoza kwawo kuti iwo anakuchiona kuti nchabwino kuti atengenawo gawo wopereka ntchito zimenezi za umoyo mene zimafunikira ndithu kwa munthu wina aliyense, ndi chitukuko ndithu chofunikira kwambiri ku dera lina lililonse. Ukufotokoza kwawo iwonso ngati abungwe limene la Press Trust akunena kuti apitirira kuthandiza anthu osiyanasiyana, madera osiyanasiyana mmene amachitira kuti miyoyo ya anthu ipitirire kusintha komanso kuyenda bwino mdziko. Olemekezeka President, tikupitirira ndi programu itsopano, ndipo ndiyitane nduna yoona za umoyo iwo ndolemekezeka Khumbizeka Ndodo Chiponda atiyankhula. Akamaliza kuti yankhula adzachitanso chaulemu kudzutsana olemekezeka President kuti mutiyankhule komanso kutsegulira ntchito zimene zachipatala chimenechi cha Nthalire kuchoka ku Health Center ndipo tsopano kukhala Community Hospital. Zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa President athu okondeka President Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ulemu upite kwa Chair a Press Trust olemekezeka Bambo Sosten Gwengwe, komanso ndi onse ma board members ma officials amene mwachoka nawo ku Press Trust. Ulemu upite kwa nduna zonse za boma zimene zili pano. Ulemu upite kwa mlembi wa kunduna za umoyo Dr. Samson Ndolo ndi onse amene akuperekezani mwapaderadera. President, ndiperekenso ulemu kwa wankulu wazawaona za umoyo kuno ku Chitipa District amene ali pano ndi onse amene mwachoka ku Chitipa District, komanso mwapaderadera ulemu upite kwa in charge wa chipatala chimenechi Bambo Mr. Chipeta ndi ma staff anu onse amene muli pano. Ulemu kwa ina agogo Anthalire amene mulipo mpano, komanso li mafumu ambirimbiri. Ulemu upite kwa ma MP athu olemekezeka Chilenga amene mwaniaka kuno, komanso ndaona olemekezeka Amwarwanda amene mulipo mpanonso ndi ma MP ena onse mwina sina kutchuleni. Ulemu upite kwa ma advisors onse akwa President amene mulipo mpano, komanso ulemu varisa pano President ndaona pali azibusa ambirimbiri amipingo siyana mwatichitira ulemu. Zikomo kwambiri. Atsogoleri achipani cha Malawi Congress Party, district chairman ndi makomiti anu, akoswese chair ndi ma members anu, komanso ma area osiyana amene mwabwera pano, amayi ndi abambo,
mulandire ulemu wanu. Bwana President, ine ntchito yanga mauno ndiyochepa kwakukulu nkoti ndikudzutseni kuti mutiyankhule chifukwa mwambo uwu ndi wanu. Koma ndisanatero mundilole Bwana President mawu awiri wokha tiyankhulepo. Choyamba Bwana President, ine ndifuna ndikuthokozeni kwakukulu ina President popezeka kuno kunthalire. Muja mwamvera Bwana President kuti a President omaliza odutsa kuno ndi 1995 pakatipa ndekuti kuwapita zaka zoposa 30 kuno osapondako President wina aliyense. Koma inu kungofika pano Bwana President mwasonyeza mtima wachikondi, mwasonyeza kuti anthu akuno kunthalire mmalakonda chifukwa iwonso ndi Amalawi ngati wina aliyense. Mwabwera inutu bwana udzaponda pano panthalire, boma labwera pano, simunabwere nokha Bwana President. Zija akhala akukamba awelanu mapempha mparamenti, ife nsewu, ife chani, panopa muli chithunzithunzi Bwana President. Ndipo ndikukhulupirira kuti ayi yankho labwera kale kubwera kwanu bwana. Komanso kubwera kwanu bwana ndi awuza anthu akuno kunthalire, simunabwere nokha. Inuyo mmakhala mukumva kuti ayi pena network sigwira agogo anthalire. Kubwera kwa President abweretseratu anduna aja akunkuyu oonaka zamatawa zamachani akunkuyu taimana anthu akuno kunthalire akuoneni. Kubwera kwanu bwana munadziwa kuti nkhani ya nsewu ndi imene kamange nthenje, simunabwere nokha bwana. Mwabweranso nda Deputy Minister akuja aona za transport, ona labo malondera ka muli kuti kaya. Wati ndi nyamata so wachipana makathamanga tabwerani apa. Mwabweresa Deputy Minister cholinga munadziwa kuti mmene mwafika kuno zija anthu akhala kupempha inuyo mwabweretsa mayankho. Zikoma kwambiri a Deputy Minister podzafika kuno kunthalire. Simunasirepo kaponso Bwana President mwabweretsanso anduna auchizi amene amayang'anira za youth za ma stadium komanso za nyamata za tsikana. Honorable Minister Uchizi Mkandawire imirirana anthu akuno kunthalire akuoneni. Zikoma kwambiri anduna khalani. Bwana President, izi zimapereka chimwemwe kwa Malawi. Wina sakunamizeni chifukwa timva atu madzulo ano aya President aononga ndalama bwanji akafika kunthalire. Kodi inu anthu akunthalire inu simuvota? Inu anthu akunthalire simpereka misonkho? Nanga tsopano zikoma kuti a President wathu simubva za munthu ayi. Inu matumikira Malawi na aliyense mmene makadutsira kuja ukasungu chimodzimodzi lero mudusa kuno kunthalire. Masana ano tafakale Bwana President muli kumisuku kumene koko kodi kulibe nsewu komwe mukafika. Zimenezi Bwana President zimene zipangitsa Malawi kuti akamati ife pa 16 tikavotera Chakwera akavota chifukwa cha khalidwe lanu Bwana President. Kachiwiri Bwana President ndifunanso ndithokoze kwakukulu ineyo ngati nduna za umoyo chifukwa cha ntchito imene mwagwira ku nduna wa za umoyo. Tikakamba zomanga zipatala Bwana President ndiye mwamanga Malawi yonse zigawo zonse Bwana President mwatimangira zipatala. Komanso simunalekerepo kapo zolemba anthu antchito talemba anthu antchito osiyanasiyana. Umboni mwawabva agogo anthalire akuti sindipemphaso za madokotala ayi kusonyeza kuti madokotala manesi athu afika kale. Pamene papa panthalire Community Rural Hospital Bwana President staff imene yafika kale pamenepa yakaona kale over 66 ogwira ntchito zosiyanasiyana amene ali pamenepa. Ena ogwira ntchito ku theater ali pamenepaso komanso amene aziyang'anira makamaka ku mawodi kwathu ku male ward ndi ku female ward. Chifukwa cha ichi Bwana President tifuna tikuyamikeni kwakukulu. Pempho mujakambira gogo ineso ndudusa momwemo kuti mwauona sewu wathu uja. Bwana maambulasi mmatiguliradi koma nakasifwa cha sewu ambulasi ikaenda kawiri katatu imapezeka kuti yawoshoka chifukwa cha sewu mene mulili. Ndepempho Bwana President ndipo mwelo kuti chonde tikupempheni kuti mutipasenso mpata kuti mwina tionjezere maambulasi kuti pano chifukwa ikhala Referral Hospital ya zipatala zingati ndoti pafunika munapataka maambulasi awiri ola atatu kuti azithandiza dera lonse lino la kuno kunthalire. Pomalizira
bwana president mundilole kuti tiyamike kwakukulu inu a Press Trust. A Press Trust ntchito imeneyi adati wakira 2020. Mukumbuka president inuyo mutangolumbira chaka chija cha 2020 mudatiuza kunduna wathu kuti tionetsetse kuti nkhani za umoyozi tifikire pena palipose, ndipo munapanganso call to the nation kuti aliyense ndithu agwepo chifukwa si ntchito yokha ya boma. Ndiye tiyamike kwakukulu kwa inu a Press Trust kuti mutamva pempho la bwana president inuyo munabwera ndipo tikugwira ntchitodi madera ambirimbiri mujaka mbiri acheya a Honorable Gwengwe. Kwakukulu bwana president, lero tsiku la chikondwerero kuno kunthalire, tsiku limene ndithu anthu akhala kudikirira kuti chipatala chimenechi chambogwira ntchito. Ndima amene komanso modzichepesa bwana president ndikupempheni kuti mutiyankhule. Zikomo kwambiri bwana. Yeah, Ochomene. Wakutumbikika wa Honorable, I guess that's a repetition. Kumbize Kandodo Chiponda, Minister of Health. All the cabinet and deputy ministers here present. Honorable Sosten Alfred Gwengwe, Chairman of, and board members of the Press Trust here present. Senior Chief Mwenentalire and all the traditional leaders here present. There's several senior chiefs here. Mose Chindis Mweneran. The Reverend Alex Mafurira, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Management and staff of Tarire Community Hospital, Honorable Weran Chirenga, Shadow Member of Parliament for Chitipa South constituency, and all shadow members of Parliament here present. Some shadows nima candidate guy. All shadow councillors here present, distinguished invited guests, our mama na wadada, Mwentalire mafumu mose munigokere niwoyenge mchichero. Kumba walionse wapulike kuntalire na charo chonse even wena amenali mai kwa kunja kumana amalawinso chifukwa mdziko muno tili ndi anthu ena omwe ali ndi vuto lomaganiza kuti dziko la Malawi limayambira ndi kuthera kumudzi kwawo kapena mboma lawo kapena chigawo chawo. Ndipo anthu amenewa zoyankhula nzochitika zawo zimaonekeratu kuti kuli malo ena omwe iwowo samawerengera kuti ali Malawi muno.
komanso kuonekeratu kuti anthu ena tonsefe samatiwerengera kuti ndife Amalawi. Ndipo zimamvetsa chisoni kumuona munthu wamkulu komanso ophunzira kumayankhula za Amalawi ena ngati samawerengera ngati kuti ndizika za dziko lino. Ndiye ndikuona kuti ngakhale kunonso timanyozana rokha kuti uyu ayenera kuti wakunthalire. Already ndiye kuti wamtsitsa sadafanane ndi anzake. Sizoona okondedwa, kwakhala maboma ndi mapresidenti kumalawi kuno koma osakhudzidwa Amalawi akuno kunthalire akhala opanda chipatala cholongosoka zaka zonsezi. Ndiye funso nkumati kodi mmene munali mboma munkaona kuti kunthalire kuno siku Malawi? Kodi mmene munali pa mpando wa upresidenti munkaona ngati anthu akunthalire kuno kusi aku Malawi? Kodi nthawi yomwe unduna wa zaumoyo unkayendetsedwa ndi nduna zanu simunkadziwa kuti kuno kunthalire amafunika chipatala anthu akadwala, kapena kuti azimayi akunthalire amafunika aonane ndi dokotala akamayembekezera komanso mwana akadwala? Kodi olo kunthalire kuno zodzafikako nthawi yomwe mudali mboma kuti mdzaone nokha msewu umene ulili simunapange chifukwa chani? Munkayesa kuti misewu yofunikira kuyiona inali ya kuchigawo chanu chokha kaya mwinatu. Ndayendapo tine msewu umenewu uchokera ku Rumpi kukwera utsika udzadutsa yapa kuona kuti kuno kuli vuto lalikulu, ndipo distance ndi yayikulu kwambiri. Koma Kamuzu amene adatsekulira msewu umenewu 1972 mpaka na ngakhale sunali watala amayesetsa kuukonza mpaka vanthu amachoka ku Rumpi kukwera basi anakonde umapita ku Chitipa. Kunakonde ku Zambia kwema imadutsa pena pake ngasi mmene mapo alili nkubwereranso ku Malawi. Ndiye ndi msewu wofunika chifukwa kunonso kuno tukuli miyala ya migodi yofunikira zedi, koma nkhani imeneyo nikambe pena pake panopa ndibakuthokozani ino pa Press Trust chifukwa ife takumemani kuti mugwire ntchito mogwirizana nafe yokuziriza chipatala chimenechi kukhala kuchoka pa health center kufika pa full community hospital. Simunanyinyirike kapena kuonetsa mtima woti kuchitipa nkosafunika. Ndikuthokozeni kuti mwagwira ntchito ndi boma langa mwamsanga kuti chipatala chimenechi lero chikhale chitatha, ndipo tiwapatse anthu akuno kunthalire kuti azigwiritsa ntchito. Mmene mwateremu ndiye kuti anthu odwala matenda a TB tiyambano kuwathandizanso konkuno. Mmene mwateremu ndiye kuti ntchito yopereka ndi kuyesa magazi iyambanso kutheka konkuno. Mmene mwateremu ndiye kuti ntchito yopanga operation ya C-section kwa amayi oyembekezera yothekanso konkuno. Zonsezi ziyambano kutheka chifukwa inu anthu akunthalire inunso ndinu Amalawi, ndipo kuno kunthalire nako nkumalawi. Ndiye ndikuthokoza nonse anthu akuchitipa
chifukwa mzisankho zapitazo mudandikhulupirira pondipatsa voti yanu kuti ndikhale president wanu. Chipatala chimenechi chidali chosatsekulidwa, koma ndikudziwa kuti zitukuko zomwe zidali zosowa kuno nzambiri, tere kuti kutherere kukhale health center, kuja Mahowe kukhale health center, zachitika nthawi imeneyi chifukwa choti mdandalira nkutsogolerera. Komanso ndikudziwa kuti zitukuko zomwe zidakali zosowa kuno nzambiri, chachikulu ndi msewu umene wanenedwa. Angakhalenso msewu timadulira yapa kuti tipite kukalonga mwa msanga. Ndiye misewu imeneyi ngakhale kulumpiko wayambika chifukwa cha mapiri ndi woti ukhoza utengati nthawi, chifukwa cha mfumu amanena kuti mwina ndi mwina kuti kuziyendekabe kuno tikonzereni kuti vanthu aziyenda momasuka. Deputy Minister of Transport mwayimva nkhani imene ija, tithandize vanthu kuno kuti asakhalire tukakasi. Ndiye popeza zosowa nzambiri, chifukwa chake mzaka 5 zapitazi ndakhala ndi kutumiza chithandizo cha mtukula pa khomo, chithandizo cha mpamba wa NIF, chithandizo cha fetereza wa AIP, komanso kukweza vanthu mboma amene amagwira ntchito mboma ndi kuchepetsa misonkho kuti munyengo zowawa zomwe takhala tikudutsamo mukhaleko mkenakake mukhale mpogwira pamene tikumanga maziko oti atibweretsere zabwino mtsogolomo. Komanso pali chithandizo china chambiri chomwe chili mnjira, n'chifukwa chake nadzipereka kuti mukavotanso mwezi wa Mawawa nipitirize ntchito yopititsa chitukuko chanu patsogolo. Ndiye abusa amafulidwa, abusa onse muli uko kunoku kumachokeradi vanthu kapena ni kwawo kwa anthu amene atumikira dziko lathu nthawi yayitali, chifukwa olemekezeka awerani ndiyetu anayimapo pa malemu Nyenyembe amene adatumikira kuyambira kalekale ngati Minister of Education kanthawi kena ife tili ku sukulu. Ndi akuti nthuni anthu aja kwawo konkuno, koma zimankhala ngati basa adadzantayidwa kuno, koma munthu adafera mkati mogwira ntchito. Ndiye mnadzapolokeza mawu agogo anthalire kuti kuno 120 km upita ku Chitipa, 120 km upita ku Lumpi, koma tukwina atu maboma atu amayenda timakilomita 3 afika mboma lina. Ndiyetu nkhani zambirimbiri wakuti niyankhilepo mpano, ngakhale zina zokweza mafumu niyankhilepo mpano yayi ine ndimatsata malamulo, koma mawuwo namva. Chifukwa nikhoza kuwuza nichoona Malawi, chifukwa ngakhale ine ntalowa president ndine amene ndachita gazeti maboma ena aja kuti akhale ndi ovomerezeka ndi malamulo a dziko, ngakhale adayamba kuchita function popanda gazetting mboma. Koma tisalowe nkhani imeyo kwenkwene, poti ino ni corporate function
Ine nakweza kwacha koma chifukwa choti anadzidzimutsa ndimayesa msonkhano wa ndale kuti kwacha ine nakweza. Nakweza ndithu. Koma ndi mawu amenewa ndikulengeza kutsekulidwa kwa Nthalire Community Hospital. Ambuye akudalitseni nonse chiuta mtumikeni monse yewo chomene. Yewo. President wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus McArthur Chakwera kutsiriza ndithu kulankhula pano pa Nthalire Community Hospital boma lino la Chitipa. Pamene anabwera ndithu kuzakweza chipatala chimenechi cha Nthalire Community Hospital chomwe mbuyomu chinali health center. Cholingatu ndichokuti pakali pano chipatalachi chitumikire anthu moyenerera komanso ndi chithandizo choyenera. Monga tamverera kuti chipatalachi kuchoka ku Chitipa kuja ndi mtunda wautali kwambiri 120 kilometers, komanso kulowera mbali inayi ya Kurumpi 120 kilometers, ndiyoti ndikutali kwambiri. Kumene anthu akafuna chithandizo cha chipatala chimene chinali chofunika kuti chichokere ku chipatala chokulirapo zimakhazi ndizovuta kwambiri, chifukwa msewu wakenso ndiovuta kwambiri, msewu wafumbi komanso uvuta kuyenda. Choncho ndikukwezedwa kwa chipatala chimenechi kuti chikhale community hospital, ndiye kuti chikhala chikutumikira anthu ochuluka. Amatero ndithu kuti padali pano anthu amene azilandira thandizo kuzungulira chipatala chimenechi alipo 60,000, kuphatikizapo 1,500 amayi wayembekezera. Ndiye kuti chikhale ndithu chipatala chothandiza kwambiri kwa anthu akuno ku Nthalire mboma limeneli la Chitipa. Ndi mmene zikukhalira kuno. Nyimbo ya mtundu wathu imeneyo kutsiriza zonse zomwe zimachitika malo ano pa Nthalire Community Hospital. Choncho president akhale akuchoka pa malo pano posachedwa apa, chifukwa ali ndi ntchito zinanso zoti agwire akachoka pano. President akhale ndi misonkhano yoyimayima yokopa anthu pamene dziko lino likupita ku chisankho mwezi wa mawa uno pa 16 September. Choncho ali ndi misonkhano ingapo imene akonza kuti achite. Ena mwa malo omwe president apiteko ndi pa boma pa Chitipa, komwe akalankhule ndi anthu omwe asonkhana kumeneko. Atafika president pa malo pano anawapititsa ku chipatala chimenechi cha Nthalire Community Hospital, kumeneku anakawafotokozera ntchito zina ndi zina zimene zikugwirika pa chipatala pano, komanso zomwe zikhale zikugwirika makamaka chifukwa choti chipatala chisopano chikwezano kuchoka pa health center kufika pa community hospital. Ndiye kuti thandizo lake likhale loposa kusiyana ndi mmene limachitira kale. Kenako president anadula ribbon imene inali pamenepo kutsonyeza kuti atsegulira chipatala chimenechi, komanso
anatsegula plaque kapena kuti pamene palembedwa mawu chikwangwani chimene chalembedwa mawu ndithu kuti Nthalire Community Hospital inatsegulidwa ndi a president makamaka kukwezedwa kukhala community hospital ndi a president Dr. Lazarus Chakwera. Kenako a president anawalowesa mu chipatalamo kuyendera odwala pang'ono anawachereza menemo, kenako kusaina buku la alendo, ndipo zitatha izi anayenda pansi kuchoka ku chipatalako kubwera pa ground pa bwalo limene lili kuseri kwa chipatala kuti alankhule kwa wanthu amene asonkhana pano. Ndiyetu tinamva ndithu zolankhulalanso kuchokera kwa anthu osiyanasiyana monga senior chief Mwene Nthalire komanso Associate Gwengwe amene ndi wapampando wa bungwe la Press Trust yomwe yakonza chipatala chimenechi, komanso tinamva kulankhula kuchokera kwa nduna ya zaumoyo Kumbizeka Ndodo Chiponda. Ndi mmene zakhalira ndithu kuno, ndipo a president akhale kuchoka pano kukapanga misonkhano, kachititsa misonkhano yoyimayima imene ikhale kuchitika kuyambira chakummawa kuno mpaka na kumazuloku. Ndiye bwanji titero kuti pamene a president achoka pa bwalo pano, nafenso titsirize zikupatsirani zithunzi komanso mawu kuchokera kuno ku Nthalire kuti nafenso tikhale kuthamangira komwe a president akupita pakadali pano m'malo mwa anzanga onse amene magwira nawo ntchito kuno. Ine ndine Peter Makawa, ndipo ndikuti mwakoma nonse zikomo. Malamulo a dziko lino amatipatsa mphamvu kusankha atsogoleri